Stephen, ano to? Stephen, ano to? Ha? Horse? Very good. Horse. Eto. Monkey. Oh, eto. Tiger. Ay, ang galing. Ano raw yun? Tiger. Tiger na ako nga, ano? Eto. Bird. Ah, bear. Ang galing. Eto. Hen. Hen. Ang galing. Eto. Ano? Horse. Very good. Ako na siya. Oh, Stephen, eto. Ano to? Fast daw yung fox eh. Fast daw, fast. O yan. Oh, eto. Cat. Cat. Galing. Ito. Eto, Stephen. Churcher. Jaguar. Alam niyo na anak yung Eto, kanto. Stephen. Fox. Yung kanto, alam niyo yun eh. Oh, Stephen, ito pa, oh. Ano to, Stephen? Ay. Ano to? Ano, bunso? Cow daw kanina eh. Ano to, bunso? Bunso, ano to? Ay. Ang wala na ito. Ah, bili ah, Stephen, oh. Alam mo to, oh. Ano yung tawag mo? Cow. Oh, Cow. cow. Eto, bunso. Ano to? Ano? Ano yan? Ano yan, bunso? Hip.